Timvelane. Welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. IMCB akumuda nzima iwe kwambiri Kathe Mawalidi akuti iyeyu akufalisa nkhani zabodza za ku State House. Chimlamudera ndi report iyi. Amene adatipasa nkhani imeneyo Kathe tikulandire madzulo ano mu Times Talk timafuna mwina poyambirira penipeni udatipasa chithunzithunzi kunena kuti mtafika kumeneko mdaona kuzotani. Tukona zithunzi zikuenda masambanje zokuti kuseta kusikuli bwino nyumba inatifumu kwa kuti sikuli bwino ndiye tinapempha kuti tukachite confirm toka zimene anthu amakamba maka masambanchezo ndiye anatifotokozera akuluakulu amene ayamba kale kugwira ntchito kumeneko kuti kumalo kuti sikuli bwino koma tinapempha kuti ngatilole kuti mpaka tipite ndi kamera yathu kuti tikathe kujambula zonsezo ndikuzionera tokha kuti titsimikize ndi zomwe anthu akhala kukamba m'masocial media ndiye anatilola tinapitako ndithu dzulo kumene kucha kumasana takhalako ndithu nthawi yayitali kuchoka mwina mapasti 1 timatulukako chama pasti 5 to 6 chifukwa panali malo ambiri ochuluka amene tinayendera enawo tinachita kuti mwina basi tsiku lina panali malo ambiri amene ndithu amafunika kuti kuonedwa ndiye mwina ndiyambe ndikufotokoza ndi zomwe tinaona titalowa kumeneko ndoti nyumba zomwe kumakhala anthu ogwira ntchito ku State House ma-staff houses kuti tinapeza bwanji kumeneko tinapeza ndithu chifukwa nyumba zimenezi mwina ena amene amakudziwa ku State House ndi zomwe ukalowa pa chipata cholowa ku State House ukamadutsa mutala muja kuti kupita ku main house nyumba zimenezo zili mphepete ndithu mwansewu ndiye nyumba zimenezo tinapeza ndithu kuti zikuli zinyalala zomwe zayandikira ndithu kunsewu zinyalala mwina zithunzi zake zina anthu anaziona zomwe tinajambula kunali ndithu kuti kuli zinyalala titafika ku nyumba zimenezo zomwe zili mphepete mwansewu tinapeza kuti nyumba zambiri ndizonongeka china mwa zinthu zomwe tinaona ndizoti ma-aircon ndoti kuti pamatha kungooneka kuti apo panali aircon chifukwa pasala zotsalira koma ma-aircon ena analoti akakanula ndithu kuti mpaka nena ali pansi enawo panalibepo koma pamaoneka ndithu kuti apa panali aircon yachita kukakanulidwapo ena analoti ali pansi pamangooneka nthambo zake timapayipi pansi kulowanso nyumba zina tinapeza kuti nyumba zina mwina zokongoletsera zija timati machandeliers zokongoletsera zija zinali zoti zina zototsedwa zina tinazive zoti zili pansi kuti ngati mukuona kwathu titero kuti ngati munthu amachita kuononga ndithu mwadala zina tinazipeza ndithu kuti zophwanyika kuti zili pansi zasweka china ndithu tinazipeza zoti changoyikira pasinki matapu masinki sinanga nyumbamo makhala anthu ndiye ndi chikhulupiriro chathu kuti matapu ndithu masinki mmene anthu amagwiritsa ntchito koma tinapeza kuti matapu mulibemo tinapezanso ndithu kuti mababu ena amene osati mababu ena amene timakhala nawo nyumba zathuzi ayi kuti mwina wina atha kuchotsa kuti ndikagwiritsa ntchito ku nyumba kwanga kwina koma mababu ena amene ndithu amakhala sophisticated ones ati tinapeza kuti ndiochotsa pamachitanso kuoneka kuti pachotsedwa kumene ndithu mababu amenewo tinaonanso kuti nyumbazo ngati nyumba zina za staff kumeneko ndikoti kunali kuti kwachotsedwa carpet kuitika kuyika kanula kapeti icha kwangu kunangotsala ndithu kuti zomwe amayamba kuyalira pansi asanale kapeti yeneni pamwamba pacho ndiye ndizinaso zomwe tinaona kumene kuti tinaonanso ndithu kuti ma-live stand amene amakhala panja owunikira panja ena analota azulidwa ena analota angogo ali komweko koma ma-live stand ndizoti panali oti palibepo koma pamaoneka kuti apa panadutsanso ndithu ndodo kuti panali ma-live chinanso chomwe tinaona ndichoti nyumba zimene zija zili mphepete mwansewu zija zambiri almost all the houses zilibe mamita amadzi momwe zimaonekera ndizoti mamita amadzi onso ndithu achidwa vandalize kumaoneka ndithu kuti zachotsedwa ndipo madzi amatayika ndiye kunalibe ndithu mamita matapu apanja oti ena azulidwa zimenezo timadziwa kuti apa pazulidwa tapu chifukwa choti madzi amatayika ndithu from pansipo komanso kunalinso kuti kwatsidwa kuti kosasamalika
nyumbazo mwina titha kunenaso kuti sizimasamalika mwina mwachidule. Mawindo nyumba zina zomwe tinakayendera ku layini amene amakudziwa ku State House kuma layini kutsogola kuti tikalowa nkati kukhota njira ina yake kumene konso tinakapeza kuti nyumba zina zomwe pakadali pano zasamukidwa anthu amene amakhalamo achokamo, koma nyumbazo zinali zoti zaswedwa mawindo. Nyumba ina tinachita kupeza ndithu kuti ngati munthu amagenda ndiye munali miyala nyumbamo pa sitting room ndi magalasi oti asweka kuchoka ku mawindo scattered all over the place. Kuchoka pamenepo ndifotokozeso za zomwe tinapeza titalowa mkati kumene kono ndiye kumene nokuli ku nyumba ya chifumu kono. Kumeneko tinafika tinapeza kuti environment sili bwino ngati momwe timayidziwira ndi kale. Kunali kuti kapinga ndokupsa ndithu zikuonesa kuti wakhala osathiridwa kwa masiku angapo chifukwa ndokupsa kwambiri. Mwinaso anthu ena amene akufuna kuti tikaone atapita panopa akaona ndithu zomwe ndikufotokozazi. Kapinga tinaona kuti ndokupsa, kunali zinyalala kwambiri. Geti ina yolowera ku mamalo ena kumeneko panali zinyalala ndithu ngati mulu wa trash zoti ngati zinachita kuyikidwapo. Kunaliso zinyalalaso komweko surrounding komweko ku State House kumeneko kufupi ndi ku nyumba yachifumu yeniyeniyo kunaliso zinyalala zambiri pamene pamachitika perete paja. Panopa munthu kupaona ndiposiyana ndi momwe timapadziwira kale. Tinapeza kuti pali ndowe, sindikudziwa kuti zakhala bwanji kuti ndowezo ndi za ng'ombe kandi zatani, koma pali ndowe ndithu pamenepo. Zimene zonso ndithu kameramani wathu anajambula. Pali ndowe ndipoyipa kwambiri. Panaliso mapaipi kandi amadzi mwina amagwiritsidwa ntchito kumathirira kapingayo, koma mapaipi amene analiso kuti oduladula saliso mcondition yabwino. Tikapita kutsetsereka pamalo ena kumenenso kunali garden yabwino komwe nthawi zina kumachitikaso ma press conferences kumeneko. Nthawi yambuyo momwe kumachitika ma press conference aku State House weekly. Tikafikaso kumeneko kunaliso koyipa, kunali zinyalala kumabhigiri basi kuti masangotayidwa. Ndowe kumeneko konso kandi za ng'ombe ndanenakati we are not sure kuti ndi zachani. Kubwereranso nkhani ya kuma staff houses panali mapictures ena ake amene amatrenda mbuyo mukunena kuti ayena mwina achitirako chimbudzi ndikulemba mmakoma ku State House. Tinakafika konse kumeneko kuti tichite confirm kuti kodi zimenezo ndizoona. Ndiye tinakapeza kuti momwe mwalembedwa sindinganene pano kuti analembera chani kwenikweni chifukwa mwalembedwa ndithu koma ndi zinthu sindikudziwa kuti ndizitani. Sindinganene pano kuti ndi chimbudzi kapena chakuti, koma mwalembedwa ndithu momwe zimaonekera ndithu pa zithunzi zija. Mwalembedwa mmenemo ndi nyumba momwe mumagona kugwira ntchito amastaff amene amakhala kumeneko, ma servants quarters. Ndiye kumeneko konso ndithu kwalembedwa ndi zinthu mmakomamo. Koma ndinene pano kuti mmene muja momwe akona anthu muja sizoti ndi nyumba mwa mastaff koma ndi ma quarters omwe mumakhala ogwira ntchito amastaff amene ali kumeneko. Nyumba zonsezi zimene ndafotokoza tinapeza kuti anthu asamukamo kale koma zili mu condition yoti siyabwino. Komanso kukamba nkhani yaku main State House kumeneko kumene tinayendera kuti tinapeza kuti zipinda zina kumeneko ndizosamalika. Zipinda zina zomwe tinamvetsedwa kuti mwina kumatha kukhala kuti kwabwera alendo ena kuti siota akumana ndi president nthawi yomweyo kuti akufunika akakhale ku wedding lodge. Akuti ena amakhala kuti mwina abwera aliko kanthawi ndithu yayitali kumalo kuja ati amatha kuwauza kuti mutha kukakhala kumakacheza kayo kumukudikira. Tinakafikako kumeneko koma momwe kumaonekera ndithu chipinda chimenecho mwinaso anthu ena aona video ina yake. Video imeneyoyo ndiyomwenso tinajambula ifeyo. Momwe kumaonekera kumeneko sikuliso bwino, kukuoneka kuti kwakhala ndithu wosasamalidwa kwa nthawi yayitali. Kumaoneka ndithu kuti kuli ngati mikodzo chimbudzi sindikudziwa kuti ndi nyama zomwe zinaonongerako kapena kuti bwanji, koma kumalo kumenekonso sikumaoneka bwino. Ndipo kumalo kumeneko mwina ena ngati akufuna kuti atsimikize patapezeka mwayi kuti anthu angopita kokha akaone atha kutsimikizanso kuti malo amenewo ochezera amenewo siwoti amasamalidwa ndoti akhala ndithu ali in that state for some time momwe kumaonekeramo. Tinapemphanso kuti tijambule nawo mkati mwenimweni
anatikaniza ndithu kuti tijambule mkati mmenemu koma nkhani imene anatifotokozera malo ena amene tinayendera ku nyumba kumeneko anatiuza kuti apa panali makatani apa sitinapeze apa panali zoyala m'matebulo sitinazipeze anatifotokozeranso kuti apa panali TV apa pamayonekanso ndithu pakhoma kuti panali TV ngati yazulidwa anatifotokozeranso kuti apa panali TV sitinayipeze apa panali aircon sitinayipeze koma chifukwa choti mmenemo ndi nyumba mwenimweni anatikaniza ndithu kujambulamo chifukwa cha nkhani ya zachitetezo ndiye mwina kungofotokozapo mwachidule ndithu taona zinthu zambiri kumeneko koma malinga ndi nthawi nditha kufotokoza mwachoncho ndithu msamali ndipo ndimaona ena akulankhula ngati kuchipani ku MCP kunena kuti hayi zimenezo sizoona mwina zimenezo zikutengedwa kwina ndi kwina pali mapictures ena ndithu amene ndaona amene sakupereka chithunzithunzi chenicheni cha momwe ku State House kulili koma zomwe tinakapeza ife ndithu zimenezi ziti mwemwe mangazi ndizoona ndi momwe ndithu ku State House kulili ndipo sindinapite ndekha kumeneko ndinapitanso ndi kameramani wathu Emmanuel Mpogole amene anakajambula ndithu zonse zomwe taona kumeneko ndi zinthu zonse zomwe taona kuti si momwe State House imakhalira mbuyo ndi zomwe tinaona ndithu chimwene mmene ukufotokozeramo kumene kwaonongedwa kwambiri ndi kuma staff houses ku nyumba yeniyeni ya chifumuyo kumene kumakhala mtsogoleri kunde kuti ndipodikirira alendopa ndi kumene muonena kuti kumaoneka kuti panali kanema achosapoko basi yes kumene kwaonongeka kwambiri titha kunena kuti ndi kuma staff houses koma tikakamba nkhani ya kunyumba kwenikweniko ndiye nkhani yake ndiyokhudza zinthu zimene tauzidwa ngati zamakatanizo salu za matebulo zomwe anatiuza anthu akumeneko kuti zimakhala pamenepo koma palibepo kwambiri so kumeneko kumene house komwe kwaonongeka ndi momwe environment ilili nkhani ina imene ndakamba kale yawo koma lena kuti wofikira alendowo ndi amene usali bwino izotiso pano pa munthu ngakhaleko ndikumati kumachezerako olotakhala kuti tingoti kufotokoza kwake ndinene kuti pa upresident malo sakuyenera kuoneka choncho kuti ngati malo amene ali kunyumba yachifumu sakuyenera kuoneka choncho komanso ndinayiwalanso kufotokoza pali kwina kwaze kulima palm trees kumene koko amene akudziwanso bwinobwino ku State House ndi malo otioneka bwino kwambiri muzithunzi amatuluka bwino kwambiri koma tinapeza kuti mitengo ina kumeneko ayisadzasadza sikukuonekanso bwino kumenekonso ndi mkati mwenimweni kufupi kwenikweni ndi nyumba yachifumu sikukuoneka bwino asadzasadza mitengo ina imenenso tinayendera ndiyoti tinapeza kuti adulidwa ina anthu ati anapeza akuyika mitolo ya nkhuni atayisadzasadza ati anachita kualetsa tinazipezanso ndithu zimenezo kumeneko azisiya amanena kuti sanalole kuti atenge komanso anazisiya komweko kuti akuti zikhale ngati umboni ndiye tinazipeza ndithu zimenezo mitengo ina yomwe inadulidwa yoti anayika anthu mitolo koma ili kumeneko ndithu yangokhala komanso ndithu pamenepo pamene ndikufotokoza apa sipakuoneka bwino ngati momwe timapadzira kale chifukwa choti mitengo ina ayisadzasadza ndithu komanso pamenepo pakapinga pamenepo pabwalo limene pamachitikira perete anthu amene akupadzira pamene pamachitikira perete sipakuoneka bwino ndipo ili pali zinyalala pali ndowe chimwe pamakhalira ndipomwe tikupezerako ndiponso njira zina zimene zikuchita lead to the main house kunalinso zinyalala mapero otophwanyika mabotolo zoti zinatayidwa ndithu mmenemo koma kukamba za mkati mwenimweni nkhani inangokhala yonena kuti apa panali chakuti chazulidwapo apa panali chakuti chazulidwapo komanso kuti mkatimo kuti ndimochita kusamalika kwenikweni sitingatero komabe sizoti tingafananizire ndi momwe kulili kunja mkati mokobolako ndithu timosamalika kwenikweni koma sitingafananizire ndi momwe kukuonekera kunja kwa nyumba imeneyi okay mmene mukufotokoza kwako unafika pena nkumanena kuti anawapeza akulongeza nkhuni ndi kuwauza kuti zisiyeni pomwepo amene wachita zimenezi ndi ndani anapezedwa akulongeza nkhuniyo ndi ndani malinga ndi amene tinapeza kumeneko amene akulondera malowa
chifukwa pakadali pano kumeneko kukwachita ndithu anthu ambiri asamuka simomwe mumapitira ku state house momwe kumaonekera kuti anthu akuyendayenda apa pikipiki ogwira ntchito akwachita nde malinga ndi anthu amene tinapeza kumeneko amene akulondera malo adatifotokozera kuti anthu ena mastaff amene amakhala nyumba zimenezo ndi amene anadula mitengo ina ndikumasadza nkhuni ndithu ndi anatifotokozera kuti ndi amene anapeza akugajira nkhunizo atazika mmatumba ndi analetsa kuti nkhuni zimenezi musatuluke nazo zisiyeni nde zina mwa nkhuni zomwe tinazipeza zoti zamangidwa mitolo zina zili mmasaka ndi nkhuni zimene anatifotokozera kuti anapeza anthu akupakira kuti anyamule ndi analetsa kuti azisiye. So awa amagwira ntchito komweko malingana ndi zomwe tinawuzidwa ndithu akuti anthu amene anadula mitengo imene ndoti amagwira ntchito komweko komanso amakhala komweko kumalaini. Pali mwayionena kuti chifukwa choti iyi ndi nthawi yopasirana nde pakhonza kutheka kuti mwina chitetezo chachepa ndi anthu ena amudzi chabe mizi yozungulira anakhala ndi mpata wolowa mkatimo ndi ukafika mwina ndi kupanga zimenezi. Umboni umene chimwemwe utha kundivuta nkani mu nkhani yathu tangofotokoza kuti zomwe ife taona sitinanene kuti kodi wapanga zimenezo ndi ndani kapena angakhala wapanga zimenezo ndi ndani. Nkhani imene mpaka ine ndinalemba ndi zomwe ndaona nditapita kumeneko koma kuti wapanga ndi ndani I think inayo ikhala no ntchito chifukwa ndinafunsanso amene asankhidwa kumene kukhala chief of staff ku state house kuti kodi zimenezi wapanga ndani zinachitika bwanji pa mahandovers ipanewo sanalowe mofesi sakudziwa bwinobwino zina zomwe zachitika akufuna ambe kumene kuchita ma-assessment kuti aone kuti kodi paonongedwa kufunika kukonzedwa ndipati ndi zina zotero nde napa nkhani yonena kuti kodi wapanga zimenezi ndi ndani even festo yathu sinafotokoze kuti wapanga zimenezi ndi ndani koma tikupereka chithunzithunzi chamomwe patupa kumaloko kukuonekera posiyanitsa ndi pomwe kumaonekera nthawi yambuyo. Chabwino aiti kuthokoze kwambiri Kathe Maulidi poti unikira mudapita kumeneko nyumba ya chifumu Kamuzu Palace ku Lilongwe tathokoza kwambiri. Reported from Shimsi, Malawi. Reported by Shimsi, Malawi. Inde moti zafika poti akuti akufuna ndithu amusumire iyeyu komanso achotse certificate yake ya journalism ati chifukwa iyeyu akuyipitsa mbiri ya chipani cha Malawi Congress Party. Ndi kaya zikhale bwanji tikupasireni zimene zingayendere.